kamoting kahoy. Yes. Yan yung mga matataas. Oh, mulberry ko. Oh. Hinog na. Wow! Ang laki! Bukas naman daw, tama na yan. Yan, tataniman ko din ulit dyan. Meron pa yan? Ha? Putol. Eh, wag na, maliit naman yata yung naputol. Malaki? Oh, putsumiming. Pwede pa yan. Pang matamis yan bukas. Diyan mo na lang yan. Yes! Yes! Oh, diba? Woo! Thank you, Lord!